mourir n'est rien. Le pire serait de renoncer trop tôt à vivre. Un dernier espoir, hypocrite faux frère, m'avait un moment tenu compagnie, puis s'était éclipsé sans cri et gare, en emportant avec lui le peu de lumière dont je disposais jusque-là pour me diriger. Cependant, des éclats de rire mauvais se faisaient entendre, encore lointains, mais de plus en plus menaçants. J'allais bientôt devoir chercher un abri. Finalement, je me suis arrêté là où de hautes silhouettes confuses, vaguement alignées, formaient une sorte de haie irrégulière et clairsemée. À tâtons, j'ai reconnu qu'il s'agissait vraisemblablement de grandes illusions mortes sur pied, en tout cas prématurément dépouillées de leur feuillage, mais tenant encore un peu par leurs racines et pouvant donc, à la rigueur, offrir malgré tout un semblant de protection, peut-être pas totalement dérisoire. Toujours est-il que, faute de mieux, et ne pouvant de toute façon aller plus loin, c'est là que je me suis allongé sur un tapis de chagrin étroit, pentu et glissant, avec tout juste ça et là quelques touffes sèches d'ironie amère, auxquelles nous raccrocher in extremis pour ne pas basculer et sombrer, car j'étais bel et bien arrivé, une fois de plus, au bord des larmes. Tout au bord. Si c'est pour vous réchauffer, ça va, mais bon, c'est pas la peine. Le bord des larmes, là, c'est parti d'une image, enfin d'une image, à la fois image et jeu de mots, en fait, c'est prendre l'expression être au bord des larmes, pied de la lettre, et puis à partir de là, les autres images sont venues s'ajouter, et puis bon, le poème s'est fait comme ça, un petit peu, je ne vais pas dire qu'il s'est fait tout seul, mais enfin, c'est aux heures d'avant le jour, mon esprit me joue des tours. Entre sommeil et réveil, tandis que s'éloigne le rêve, les mots, parfois, prennent la relève et se mettent alors d'eux-mêmes à manigancer des poèmes. Hélas, allez savoir pourquoi, ce sont eux les mots qui, chez moi, dès ce moment-là, font la loi. Moi, qui ne crois qu'en cette vie, voilà qu'une fois encore, je radote en vers sur la mort et sur le néant qui s'ensuit. Au lieu de vanter haut et fort le grand bien que nous fait l'humour, je déplore, sans doute à tort, le mal qu'on se fait par, là dans les petits textes de prose que j'attribue, enfin des réflexions, des aphorismes, des maximes que j'attribue au personnage que j'appelle le fou d'amour-amitié, et bon, qui est un peu mon porte-parole depuis je sais pas, 10 ou 15 ans, par là. J'ai par exemple une parole du fou qui dit, enfin, ce que je dis du fou là, c'est que quand il se prenait pour le sage, qu'il était peut-être aussi, le fou disait « mourir n'est rien. Le pire serait de renoncer trop tôt à vivre. À vivre, c'est-à-dire à créer, c'est-à-dire à plier immobile, emporté sans un bruit par le galop assourdissant
qui, pas à pas, te plonge d'un seul coup au cœur même de la nuit ensoleillée. Tu l'attends, l'ami, qui ne viendra pas. Tu l'attends toujours, tu ne l'oublies pas. Crois-tu qu'elle pense encore à toi? Tu l'attends, l'ami, qui ne viendra pas. Attends-la, ne renonce pas. Tu sais que c'est l'ami qui ne trompe pas. Tu sais que c'est l'ami qui ne déçoit pas. Attends-la. Ne désespère pas. Alors, ce que je vous propose pour commencer, c'est qu'on fasse un tour avec cette femme. Donc voilà, pour que vous puissiez la regarder, la toucher, pour montrer que c'est un peu du vrai feu, quoi. On se croirait aux Jeux Olympiques. Voilà, par exemple, ça évoque directement les petites émotions. Oui, ah ouais, mes cheveux aussi. Non, ne souffle pas. Le feu. Merci Henri. Merci Gima, merci. C'est beau. Marie-Christine,